me llamo Avin, tengo 11 años, estoy en mi cocina en Cali. En mi refrigerador tengo salsa, mostaza, mayonesa, el jugo de limón, vinagreta de ensalada. También tengo leche, mantequilla, huevos, queso y yogur. Los huevos están detrás de la vinagreta de ensalada. La mayonesa está al lado del queso. El salsa está a la derecha de la mostaza. El oso le gusta la leche. El mono le gusta la yogur. El perro le gusta la mantequilla. Gracias por estar en mi cocina. ¿Puedes venir otra vez? Sí.